Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Мындан алда къартланы эмда ёксюз сабийлени юйлерине ат атау бла байламлы Къарачай-Черкесияны урунуу бла социал ёсюмню министерствосу конкурс баямлагъан эди. Социал пансионатны аты къысха болургъа керекди. Айтыргъа, юйлени магъаналарына да келишип, эки сёзден къуралыргъа тыйыншлыды. Конкурсда хорлагъаннга тренажёр залгъа бир айгъа эки абонемент, «Рица Парк» бассейннге бир айгъа эки абонемент, «Чарли» кинотеатрда киносеансха беш билет, бир массаж курс берилликди деп билдирген эдиле Къарачай-Черкесияны урунуу бла социал ёсюмню министерствосунда. Министерствону официал Телеграм каналына адамла кеслерини оюмларын билдирирге эркин эдиле. Аланы барысына къарап багъа берилгенди. Конкурс февраль айны 1-инде тамамланнганды. Къартланы пансионатлары эмда сабий юй Черкесск шахарда 2022 джылны август айында ачылгъан эди. Былайда джашагъанлагъа ашхы болумла къуралгъандыла. Айтыргъа, адамла кеслерини юйлериндеча джашайдыла деген уллу джангылыкъ тюлдю. Бу социал мекямда 122 адамгъа орун барды. Бюгюнлюкде анда 73 адам джашайды. Аланы 17-си Къарданикде орун алгъан интернат юйден келтирилгендиле. Былайда адамла кёп джашарча джангы амалла да орун алгъандыла. Аланы бирини аты «Семейный помощник»ди. Аны кибик адамла кюндюзгю стационаргъа джюрюп, саулукъларын да игилендирирге мадар тапханларын чертирге тыйыншлыды. Къарачай-Черкес Республиканы окъуу бла илму министерствосу регионну школларында сохталаны джылы ушхууру бла баджарыу къалай къуралгъанын билирге излеп, бир къауум окъуу организациялагъа къонакъ болгъанды. Айтыргъа, министерствону келечилери Черкесск шахарны 4-чю, 13-чю, 6-чы номерли школларында бу ишни къалай баргъанына къарагъандыла. Сабийлени джылы ушхууру бла баджарыу къалай къуралгъанына тинтип къаралгъанды. Сохталаны алларына салыннган хант белгиленнген меню бла келишгенине, ауругъан сабийлеге теджелген ашарыкъ изленнген мадаргъа кёре болгъанына эс бёлюннгенди. Аны кибик хант этилген сауутланы, тепсиге салыннган сауутланы да тазалыкъларына къаралгъанды. Сабийле алагъа берилген ашны, сууну джаратханлары бла къалгъанларындан да хапар сорулгъанды деп билдирген эдиле Къарачай-Черкесияны окъуу бла илму министерствосунда. Айтыргъа, хант юйлени болумларына да эс бёлюннгенди. 10 кюнню ичинде сабийлеге къаллай ушхуурла берилгенлерине да къаралгъанды. Министерстводан баргъан адамла сохтала бла дерсден тышында бардырылгъан ишлени хакъындан да ушакъ этген эдиле. Сёз ючюн, 2-чи, 9-чу, 11-чи классланы сохталары «Магъаналы ушакъ» деген дерследен хапар айтхан эдиле. Къонакъла сабийлеге школну джамагъат ишлерине тири къошулургъа, «Биринчилени къозгъалыуу» деген сабий бирлешликге кирирге чакъыргъан эдиле. Ара шахарны администрациясы Черкесскени школларында сабийлени джылы ушхууру бла баджарыу излемге толу джууап этер ючюн тыйыншлы къайгъырыу танытханын чертирге дурусду. Таза иннетли къарнаш миллетле уруна шохлукъда. Джашау келбетли, заман хурметли, джашайбыз токълукъда. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Джырлай джюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну джырына. Ёсдюре ишде, алгъа джюрюшде джуртуму байлыгъын. Ашхылыкъ джолда тутабыз къолда насыпны байрагъын. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Джырлай джюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну джырына. жашауну мерхум жашнаулу тамалын салыргъа. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Жырлайды жюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну жырына. Таза иннетли къарнаш миллетле уруна шохлукъда. Жашау келбетли, заман хурметли, жашайбыз токълукъда. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Жырлайды жюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну жырына. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Жырлайды жюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну жырына. Эресей гвардияны Къарачай районда ведомстводан тышында къараууллукъ этген бёлюмюню къуллукъчулары жергили органны ветеранларыны советини келечилери бла бирге жыл сайын къууанч халда ачылыучу къоруулау кёпчюлюк эмда аскер-патриот ишле бла байламны айлыгъыны ачылыууна къошулгъан эдиле. Мероприятияны программасына кёре, къонакъла Къарачай шахарны 6-чы номерли орта школуну устазлары эмда сохталары бла тюбешген эдиле. Полицияны полковниги Багъатырланы Керим Эресей гвардияны баш окъуу заведенияларындан сохталагъа хапар айтхан эди эмда ары кирир ючюн иги окъургъа кереклисин билдирген эди. Аны кибик Багъатыр улу ведомстводан тышында къараууллукъ этген бёлюмню не бла кюрешгенинден, жашауундан, аны аллында тургъан борчларындан да айтхан эди. Сабийлени алларында ведомствону ветеранлары да сёлешген эдиле. Сохталаны эслеринде къалырча кёп сейир затны эсге тюшюргендиле. Ёсюп келген тёлюлени ариу халиде юйретиу, алагъа патриот сезимлени сингдириу, Ата журтха сюймекликлерин ёсдюрюу ведомстводан тышында къараууллукъ этген бёлюмню баш борчларыны бириди деп чертген эди милицияны отставкадагъы майору Къобанланы Исмаил. Къарачай-Черкесияда орналгъан «Синергия» университетни окъуучулары аскер къаугъагъа къошулгъанлагъа жылы къыш киерге жараулу бёркле жибергендиле. Эки уллу машок бла бир бёркню да ийип, студентле Ата журтларыны аллында сыйлы борчларын толтургъан жашлагъа къысха заманны ичинде хорлам бла юйлерине сау-эсен къайтырларын излегенлерин да билдирген эдиле. Бу къыйын заманда хар адам да къолундан келген затны этерге борчлуду. Биз да бир жанындан къалмай, кесибизни юлюшюбюзню къошханбыз. Бизни башламчылыгъыбызны аталарыбыз, аналарыбыз эмда устазларыбыз жакълагъанды, деп хапар айтхан эди «Синергия» университетни окъуучусу Шереметланы Амина. Къарачай-Черкесияны Халкъ фронту аскер къаугъагъа къошулгъан жашлагъа таймаздан гуманитар болушлукъ этгенлей турады. Халкъ фронт «Хорламны келтирир ючюн» деген проектге къошулургъа излегенлеге аскер къаугъагъа къатышхан жашлагъа керекли затланы алыргъа ачха жиберген QR кодну кючю бла энди тынчыракъ болгъанын билдиреди. Ажымсыз болугъуз, сиз жиберген зат терсине кетерик тюлдю, адреси бла иесин табарыкъды. Аны тышында да регионал бёлюмге адамла аскерчилеге жарар деп, тыйыншлы кёрген затларын таукел келтирирге боллукъдула, деп билдирген эди Халкъ фронтуну республикан бёлюмюню къуллукъчусу Бемурзов Зураб. Толуракъ хапар билирге излегенле 8 928 027 41 22 телефон бла сёлеширге боллукъдула. Хурметли жерни эртдени эшитдиреди макъамын, ёхтем ариу тауларыма узата таулу саламын. Ёхтем ариу тауларыма узата таулу саламын. Салам жашнагъан жериме, ауушну башы кёгюме. Къууанчны жаз айланнган кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам бешикде сабийге, арбазда чакъгъан балийге, махтау чакъырмай кесине, адепни тутхан келиннге. Махтау чакъырмай кесине, адепни тутхан келиннге. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам наратха, ташха да, джылла агъартхан къартха да, сюйген ишине ашыгъып, узаба баргъан джашха да, сюйген ишине ашыгъып, узаба баргъан джашха да. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам нукъургъа, терекге, чайкъалгъан буудай сабаннга, джерни берекетли этген хурметли таулу адамгъа, джерни берекетли этген хурметли таулу адамгъа. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Шимал Кавказ федерал округну айнытыу деген комплекс программа 2022 джылны 9 айыны эсеплерине кёре Эресейде 49 кърал программаны ичинде эм файдалыгъа саналгъанды. Ол 100 процентге хайырлы болгъанын танытханды. Джылны эсебине кёре, касса джаны бла 99 процентден асламгъа толгъанды. 5 джылны ичинде бу эм иги кёргюзюмдю. Бу программаны сау джылгъа эсеплери 2023 джылны март айында чыгъарыллыкъдыла. 2022 джылны эсеплерине кёре, джангыргъан программаланы бютеу нюзюрлю излемлери толгъандыла. Ючден бири уа артыгъы бла баджарылгъанды. Ол а неди десенг, Шимал Кавказда ючюнчю сменагъа джюрюген сохта джокъду. Сабий садлада 650 къошакъ орун ачылгъанды. 3 джылгъа дери сабийлени да айтып. Аны кибик туристлени саны ёсюп барады. Энчи производство иги джюрюш алгъанды. Сёзсюз да, кёргюзюмле къууандырадыла. Ёзге биз федерал эмда регионал властла бла ишибизни андан да тири бардырыр умутлубуз, деген эди Эресейни экономика ёсюмюню министрини орунбасары Назаров Сергей. Кърал программаны тамалында 2022 джылы Шимал Кавказда 20 джангы объект хайырланыугъа берилгенди. Сабий садла, школла, поликлиникала, къошакъ билим берген учрежденияла, коммунал инфраструктура. Аны кибик озгъан джылда Шимал Кавказны юч курортунда сегиз турист магъаналы объект ишленнгенди. Ала Эльбрус, Архыз, Ведучи курортладыла. Озгъан джыл Шимал Кавказ федерал округда кърал программаны толтурургъа деб 16 миллиарддан аслам сом джиберилгенди. Шимал Кавказ федерал округну 2030 джылгъа дери айнытыу бла байламлы кърал программаны 2021 джыл декабрь айда Эресейни правительствосуну председатели Михаил Мишустин бегитген эди. Озгъан кюнледе Луганск шахарда Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид бла Луганск Халкъ Республиканы башчысыны къуллугъун толтургъан Леонид Пасечник бла тюбешген эдиле. Темрезланы Рашид бла Леонид Пасечник Къарачай-Черкесия бла ЛНР-ни араларында эки джанына да хайырлы иш джюрютюр мадарланы сюзген эдиле. Эресей Федерацияны президенти Путинни къралыбызны миллетчиледен азатлагъан джангы субъектлерине болушлукъ этерге деген излемин толтурур мурат бла Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид ЛНР-ни Старобельский районуну администрациясыны башчысы Александр Гончаров бла социал-экономика санагъатда къысха байламлыкъ джюрютюрге деген кесамат этген эдиле. Этилген кесаматха кёре, Къарачай-Черкесияны правительствосуну ишчи къаууму ол районну башчылыгъы бла Эресейни бютеу регионларында толтурула тургъан проектлени кючлери бла Старобельскийде да баджарыргъа боллукъ ишлени белгилерикди. Старобельск шахар ЛНР-ни азатланнган джерлерини аралыгъына саналады. Ол районну ёсюмю бютеу республиканы джангырыууна тамал саллыкъды. Луганск Халкъ Республиканы башчысыны къуллугъун толтургъан Пасечник Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидге джангы субъектге болушлукъ этерге хазырлыгъы ючюн разылыгъын айтып, эки республиканы араларында иш джюрютюлгени ёсюм алыргъа себеп боллугъуна, алай бла адамланы джашау турмушлары тап джарашырыкъларына ышаннганын чертген эди. Барыбызны да ата джуртубуз Эресейди. Бизни кючюбюз бирлигибиздеди. Бир-бирибизге билек болгъанлай турлукъбуз, деген эди Къарачай-Черкесияны башчысы да. Мындан алда Бештау шахарда Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид Эресейни Президентини Шимал Кавказ федерал округда толу эркинликли келечиси Юрий Чайка бла тюбешиб, бизни регионну социал-экономика ёсюмюню юсюнден сёлешген эдиле. Темрез улу бла Юрий Чайка Къарачай-Черкесияны экономикасын ёсдюрюб, адамланы турмушларын игилендирирге джарарыкъ мадарланы сюзген эдиле. Ала 2030-чу джылгъа дери Къарачай-Черкесияны экономикасын айнытыугъа аталыб джарашдырылгъан моделге къошулгъан проектлени толтурууну юсюнден да оноулашхан эдиле. Тюбешиуде Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид Эресейни Президентини Шимал Кавказ федерал округда толу эркинликли келечиси Юрий Чайкагъа бизни республиканы курортларында къар джаумагъанлай тау-лыжа джолла къалай хазыр этилгенлерин, ала бла лыжалада учхан кёзюу башланнганлы къаллай бир адам хайырланнганыны хапарын айтхан эди. Кёб болмай Уруб районну прокуратурасы окъуу бла байламлы закон къалай толгъаныны тинтген эди. Бардырылгъан ишлени кёзюуюнде ачыкъланнганнга кёре, бир къауум окъуу организациялада ишни къуралгъаны сабийлеге салыннган борчла бла байламлы Эресей Федерацияны законун бузгъаны ачыкъланнганды. Прокуратура аны бла байламлы къралны законуна къаршы баргъан актлада законну бузулгъанын тюзетирге кереклисин айтыб, 13 протест къагъыт джазгъанды. Алагъа бусагъатда къарала турады. Баласыны кёз аллында юй бийчесин ургъан ата, ол ата атамыды? Алай бир этгенден сора, этгенликге иги джора, адам шарт къаламыды? Джетген джашын атасына утдуб къанлы этген ана, ол ана анамыды? Алай бир этгенден сора, этгенликге иги джора, адам шарт къаламыды? Къорча этмей болуб дюрген, атасына къол кёлтюрген, ол бала баламыды? Алай бир этгенден сора, этгенликге иги джора, адам шарт къаламыды? Къорча этмей болуб дюрген, атасына къол кёлтюрген, ол бала баламыды? Алай бир этгенден сора, этгенликге иги джора, адам шарт къаламыды? Адам шарт къаламыды? Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.